tentang kesempurnaan Islam mengatur segala sesuatu, saya titip jangan pernah melewatkan dari aspek bahwa Islam mengatur berpolitik dan bernegara. Suka atau tidak orang kafir gak ada urusan. Yuslihuna ma afsadahun nas. Agama keur dirusak ku batur, manehna tampil ngejagaan agama. Islam keur dinista, keur dikriminalisasi, dia tampil menjawab Islam ini begini. Islam dituduh teroris, dia terangkan Islam itu rahmatan lil alamin. Ini buktinya, ini buktinya. Di darat, di medsos, amrok diusah, burang putih ngabelaan Islam, cek Nabi. Nah, ini istimewa. Kita akan ngaji insyaallah, materinya banyak banyak pencerahan untuk bagaimana kita bersikap dan menentukan sikap menghadapi situasi yang sedang terjadi. Makanya situasi kerkos kieu orang kudu nguatkeun iman, kudu merapatkan barisan, nguatkeun ukhuwah. Nah, baik jamaah sekalian yang dirahmati Allah, siapnya konsentrasinya. Pertama saya ingin sampaikan bahwa Islam itu agama yang sempurna. Tidak ada satupun bidang kehidupan umat manusia yang tidak diatur oleh Islam. Dari bangun tidur sampai tidur dan bangun lagi Islam ngatur. Dan syariat Islam itu mengatur tata cara, ya, ibadah, akhlak, makanan, minuman, berpakaian, sampai bernegara. Jadi bernegara na tong kaliwat. Ayeuna teh di pengajian loba ngaliwat bab bernegara berdasarkan Islam. Sabab sieun dicap pengajian radikal. Saya selalu banyak mengingatkan, kahayang jelma kafir, jelma munafik, jelma musyrik ulah digugu. Soalnya menta hate mun dibere hate karena kadituna menta jantung. Kalau kita dilarang bicara tentang bernegara berdasarkan Islam, berpolitik berdasarkan Islam, kemudian diiyakan ke orang Islam, demi Allah suatu saat kita pun akan dilarang untuk sekedar mengucapkan Allahu Rabbi, Allah adalah Tuhanku, itu pun nanti dilarang. Sholat dilarang, di Perancis contohnya, di Cina, di Myanmar. Jadi sekali diiyakan, dia akan nuntut yang lain-lainnya, kita disuruh ikut. Kan ayat Qur'annya gitu jelas. Walan tardu ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudi Nasrani itu tidak pernah akan ridho terhadap engkau wahai Nabi Muhammad dan umat engkau wahai Nabi Muhammad. Tidak pernah akan ridho. Hatta finishnya nih, hatta tattabi'a millatahum. Sehingga kalian bisa mengikuti milah mereka. Milah itu bisa diartikan agama, juga bisa lagi lebih spesifik diartikan ideologi. Jadi kata Yahudi dan Nasrani biarkan di KTP-nya beragama Islam, tapi Islamnya ya rasa Yahudi, Islamnya rasa Nasrani, Islamnya rasa komunis. Itu Allah yang bilang begitu. Maka terhadap mereka itu ya Allah sendiri yang mengajarkan. Kita harus memposisikan diri untuk selalu waspada. Bahkan curiga, suudon pun kepada mereka boleh. Kita tuh tidak boleh suudon dengan sesama muslim. Tapi dengan mereka yang di ayat lain juga disebutkan qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Di mulut mereka sudah nampak kebencian kepada kalian umat Islam. Di dalam hati jauh lebih dahsyat lagi kebenciannya.
Kurang tandaskan ayat lain mengatakan wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Mereka tidak akan berhenti memerangi kalian, baik perang pemikiran, ideologi ataupun bila perlu perangi fisik. Targetnya apa? Hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Mereka ingin memurtadkan kalian gitu. Itu Allah yang ngasih tahu. Lamun orang geus teu percaya ka Allah, tuh percaya ka saha? Lamun orang geus teu percaya ka nanas Quran, terus orang arek percaya ka saha? Jadi sekali deui tentang kesempurnaan Islam mengatur segala sesuatu, saya titip jangan pernah melewatkan dari aspek bahwa Islam mengatur berpolitik dan bernegara. Suka atau tidak orang kafir gak ada urusan. Karena orang kafir pengennya kan kita tuh ngurusnya bab ibadah jeung akhlak bae geus. Dipayahan gak sing sabar bae cenah kitu. Masing kekayaan dirampas ge sing sabar bae, sing sabar. Ke gaya gantina gitu. Jamaah rahimakumullah, ditegaskan oleh Allah di dalam surat Al-Maidah ayat 3. Kata Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Al-yauma akmaltu lakum dinakum. Pada hari ini telah aku sempurnakan agama buat kalian. Islam itu sempurna. Kusabab to sempurna, maka tugas orang ngajaga. Hiji ulah sampai aya nu berkurang. Nu kadua ulah sampai aya nu nambahan. Nu katilu ulah sampai aya nu ngamodifikasi. Siga Vespa bae dimodif. Ya. Dimodif jangan. 3 hal ini harus kita jaga. Islam itu sudah sempurna, jadi jangan dibiarkan berkurang. Dan faktanya hari ini gara-gara tidak ada khilafah Islam, syariat Islam bukan cuma hilang, ludes. Buat orang yang punya iman, punya Islam, merasakan sekali bahwa Islam sekarang tinggal nama, syariatnya hilang. Buat orang yang punya iman, punya Islam, dia akan sampai kepada kesimpulan saat ini tuh Al-Quran tinggal tulisan, hukumnya hilang. Tapi kerjaan manut gablek iman mana moal karasa, melengit duit karasa. Syariat Islam leungit mah tibra we molor gitu. Da teu boga iman. Entog malungit di tiangan sakampung. Ya embe can ngampih wa kukurilingan. Syariat Islam leungit mah molor we tibra. Gitu. Akibat naon? Akibat Islam na teu dijagaan ku negara. Cek saha? Cek Allah, waj'alni min ladunka sultanan nasira. Ay nasiran li iqamati hududillah. Nasiran li iqamatiddin. Cek Allah. Terus cek saha? Cek Nabi, la yanqadannal islamu urwatan urwatan. Kulama intaqadat urwah tasabbasan nas billati taliha. Islam itu ikatannya akan lepas satu persatu. Ketika satu ikatan Islam, hari satu ikatan teh ibaratna dina eta geuning. Dina nanti rumah saung nu make awi. Kan eta teh make naon? Keur nyambungkeun awi ka awina teh. Tah eta ikatan. Ketika ikatannya hilang, tat putus, maka ikatan yang lain hilang. Dan uniknya Nabi mengatakan wa awwaluhunna naqdan al-hukmu. Pertama kali hilang dari Islam sehingga diikuti dengan hilangnya seluruh syariat Islam itu adalah al-hukmu. Al-hukmu itu aya nu nyebutkeun hukum, aya nu nyebutkeun institusi pelaksana hukum. Dua makna ini sama. Wa akhiruhunna as-shalah. Nanti yang terakhir hilang dari Islam salat. Da ayeuna di lembur bisa dihitung atuh jelema nu salat. Ya, tinggal we mau lebaran sakitu pinuhna. Ya lebaran, salat 5 waktu teu aya.
Nganu aneh mah gitu ke masjid tara giliran paeh diumumkan di masjid. Seumur-umur tara nincak masjid sekali paeh hayang salat panghareup coba. Ilok beukieun cek saya teh kitu nya. Keur hirupna ge dambungan salat, ilok beukieun disolatkeun ieu. Geus kitu amilna deh segala nanya. Ieu mayit teh khoer ieu khoer. Sae ieu teh sae. Nya kan anu apaleun kartuna mah aing nyaho eta jelema teh goreng banget. Akhirnya tuh kumaha maneh we mil lah hoernya hoer lah tuh. Aduh ampun, salat naon hesena salat coba waktuna teu lila teu make biaya tempat ngareunaheun tah eta kabeh gara-gara leungitna institusi negara. Karena negara lah yang punya power menegakkan hukum. Dan bicara Islam itu isinya hukum. Tanya ke pakar hukum, hukum apa yang bisa jalan tanpa institusi? Mal bisa. Nutup aurat ke awewe, hukumna naon? Wajib. Ke jilbab. Tanyakeun ka jelema awewe, make helm hukumna naon? Jangan kitabna ayat. Tapi coba giliran hijab, jilbab kewajiban ti Allah, teu aya institusina. Giliran make helm aya institusina, aya rajiana. Akhirna jelema awewe leuwih sieun teu make helm daripada teu make jilbab. Karasa teu? Mata lamun misahkeun negara jeung Islam itu kesesatan, puncak dari kekufuran, puncak daripada kezaliman, puncak daripada kesesatan ada ketika mensekulerkan negara. Rumah tangga teu make agama we bisa kacau, individu lah teu make agama, lihat. Ieu negara teu make agama. Gitu Pak Jamaah. Terus cek sahabat Utsman deh, sahabat Utsman nyebatkeun kieu. Innallaha la yaz'u bisultan ma la yaz'u bil Qur'an. Sesungguhnya sudah menjadi sunatullah, kata sahabat Utsman, bahwa Allah itu akan melenyapkan berbagai kemungkaran di bumi dengan kekuasaan. Tidak akan hilang kemungkaran itu dibacakan ayat Quran. Sok buktikeun. Nyatinya aya jelema keur judi ya. Kan sering diberikan contoh. Aya jelema keur judi ya 20 urang. Heung didatangan ke ustad. Mau Quran. Buka tahkusia, baca ayatna. Geleh yo ayatna yo, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal ajlamu rijsun min amali setan cenah gitu. Judi teh yo kotor pagawean setan, setan ulah jarudi wae. Cek ustad teh. Pertanyaannya, ilok eureun eta nu 20 keur judi, eureun mah. Moal. Paeh mah rasana deket si ustad. Rasaan mah ustad digebukan. Aduh. Balik dakwah masuk ke rumah sakit ya. Itu bisa. Tapi datangan coba ke aparat keamanan. Bahwa surat salembar kieu. Teu kudu di Polres, di Polsek we. Nah, surat peringatan. 1 kali 24 jam tempat ini harus steril dari perjudian. Hari tamat teu bubar, isukan mah geus eueuh deui nu judi. Tuh, kekuasaan. Eta nu nyarita kitu teh sahabat Utsman, khalifah ketiga, Masya Allah, satu di antara sahabat dekatnya Rasulullah yang sudah dijamin masuk surga. Pira aku tuh percaya. Jelas para jamaah. Contoh deh. Bising dianggap keur ngacaprak tuh bugu teu main data. Di Jakarta teh aya tempat jinah ngaranna Alexis.
kata download didinya tarif rata-rata 350 juta cenah. 350 juta arek download di negara mana wae cenah aya cenah kitu. Jeung eta teh geus jadi bahan keresahan. Ulama-ulama menolak, MUI menolak, FPI dengan jumlah yang besar, Habib Rizik sudah menyuarakan. Pertanyaannya, tutup tuh? Ya, tutupnya kusaha? Ku tanda tangan Anies Baswedan. Tutup. Padahal nggak punya pasukan. Itulah esensi daripada apa namanya kekuasaan. Dan memang sesungguhnya kekuasaan itu sejatinya dulu dari Rasulullahnya itu tujuannya cuma satu, untuk menegakkan agama. Keur ngurus manusia pakai aturan agama. Ayeuna mah negara teh kekuasaan didirikan bukan untuk menegakkan agama, keur alat cari uang. Coba ya. Nah, kemudian jamaah rahimakumullah, dalam tafsir Ibnu Katsir di surat Al-Maidah ayat 3 ini, Imam Ibnu Katsir mengatakan begini. Ini adalah nikmat terbesar dari Allah. Nikmat terbesar itu adalah Islam. Ya, apa? Islam.